Ilôn han lôn pré, lôn meusumpah di sinoe ilôn. Meunyoe hana yue Pak Irwan Yusuf gubunur terbaik Putra Aceh uroe nyoe, hana taudép lé. Nyan, jadi bék tapaksa deungon siuroe, deungon saboh cara, le that cara. Nyoe neusaba. Nyoe nyang lôn harapkan uroe nyoe, geutanyoe nyang penting beukompak, beusolid, dan takumpôi lam wan sigom Aceh, beutaho inoe ban Aceh. Bék tawoe-woe, talumpuhkan mandum meunyoe hana ipo Irwan Yusuf. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak droeneuh. Maka jih uroe nyoe, nyoe ka neupeutuha keu lôn neudeungoe. Bék sagai salah-salah jalan deungon uroe phon. Nyoe lôn nyang seudeh apabila hana teucapai lagée geuharapkan geuh. Maka jih nyoe lôn seurahkan bak ulée komando nyang memang peutanggongjawaban Din Kopassus. Jadi uroe nyoe Teungku Din Kopassus, nyoe kiban cara neukoordinir peue nyang memang na keu arahan dan keuputusan droeneuh nyoe dilakukan. Insya Allah mandum syedara tanyoe akan deungoe komando. Nyoe lôn harapkan. Dan hana peue tasampaikan peue nyang talakukan keumudian. Bék sampai tapeugah mandum ilée beuh, pokok jih akan meusumpah meunyoe hana Irwan Yusuf balek, meunyoe ikheun Irwan Yusuf, geutanyoe mandum maté. Kamoe.